Республикӑри промышленность министерстви ҫулталӑк ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта мӗн тунӑ тата ҫак тытӑма йӗркелемелле пулнӑ-и? Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ коллеги ларӑвӗнче ҫак ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Паллах, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пандеми самай чӑрмантарнӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 97,6 процентпа танлашнӑ. Анчах ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран кӑшт ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнине пурнӑҫлайман пулин те ӗҫсем курӑмлӑ пулнине каларӗ. Уйрӑм министерство туни вара промышленноҫӑн пӗрлехи политикине йӗркелеме май парать. Халӑхӑн 25 проценчӗ ҫак тытӑмра ӗҫленине те шута илмелле. Пирӗн республикӑра ӗҫлекенсен нумай предприятисем пӗрле пухӑнса тӗрлӗ енлӗ пӗрлӗхлӗ япаласем тӑвасси, кластер енӗпе ӗҫлесси, коопераци енӗпе ӗҫлесси тата цифра енӗпе хӑйсен продукцине Раҫҫей Федерацийӗнче тата ытти ҫӗршывсене сутмалли майсем тупасси. Вот ҫак ӗҫсене йӗркелесе пыма, паллах, пирӗн республикӑра пур инновацисене усӑ курасси тата ҫӗнӗ инновацисене нумайрах тӑвасси ӗнтӗ. Ҫак енӗпе ӗҫлес пирӗн промышленность предприятийӗсемпе аслӑ пӗлӳ организацийӗсен, наука организацийӗсен тата та хастартарах ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелесессӗн эпир, паллах, федераци енчен татах та нумайрах пулӑшу илме пултарӑпӑр. Промышленноҫ комплексӗнче паян 73 000 ҫын ӗҫлет. Электронлӑ хатӗрсем тӑвакансем вӑтамран 52 000 тенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ. Электрооборудовани ӑсталакансем 40 000. Автотранспорт, прицепсем тӑвакансен шалӑвӗ те вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах. Олег Николаев предприятисен ӗҫне тата вӗсем пурнӑҫа кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене пысӑк хак пачӗ. Малашне инновациллӗ пуҫарусене патшалӑх енчен хавхалантарассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов.